Frères et sœurs, bien-aimés, enfants de la lumière, appelés à devenir participants de la gloire éternelle en ce soir qui descend sur nous comme un manteau, nous nous tenons en silence pour accueillir le mystère de Dieu. La nuit s'installe et avec elle le vide apparent des activités et des bruits d'ordre du jour. Mais ce vide n'était pas destiné à être une absence, il peut devenir un espace sacré, une coupe tendue vers le ciel prête à être remplie de la présence du Très-Haut. Car le Seigneur n'abandonne jamais ceux qui le cherchent et sa grâce est plus abondante que toutes les ténèbres. Oui, frères et sœurs, si nous laissons la nuit se remplir de nos craintes, de nos pensées stériles, de nos angoisses, nous irons nous reposer comme dans une chambre obscure de tristesse. Mais si nous ouvrons nos cœurs au Dieu vivant, si nous lui donnons nos vides, il viendra les combler d'une plénitude surabondante. N'a-t-il pas promis dans l'épître aux Éphésiens que nous serions remplis de toute la plénitude de Dieu ? Et Saint Jean nous rappelle, de sa plénitude nous avons tous reçu grâce pour grâce, Joël 1, 16. Voilà la certitude de notre prière ce soir, nous ne venons pas demander une simple consolation, mais l'océan de sa grâce qui remplit tout. Seigneur, nous nous approchons de toi avec nos mains vides et nos cœurs assoiffés. Nous reconnaissons notre pauvreté, notre incapacité à nous sauver par nos propres forces, et nous nous souvenons qu'en Jésus-Christ habite toute la plénitude de la divinité, Col 2, 9. Nous voulons puiser en lui ce soir. Ô Père, pardonne nos manques de foi, pardonne nos distractions et nos fautes, purifie nos cœurs du tumulte de l'orgueil, de l'amertume et des doutes. Nous vidons devant toi ce qui est impur afin que tu viennes remplir notre être de ce qui est saint. Seigneur bien-aimé, remplis d'abord nos pensées. Nos esprits sont comme des champs où poussent parfois livrés du souci et de l'angoisse. Mais toi viens semer la paix de ton évangile. Mets dans notre intelligence la lumière de ta parole pour que chaque idée soit éclairée, que chaque raisonnement soit imprégné de la vérité. Que notre sommeil soit gardé des ombres du mensonge et des fausses imaginations, afin que nos pensées reposent en ce qui est juste, noble et pur, comme nous l'enseigne l'apôtre Paul 4, 8. Que nous nous endormions en méditant tes promesses et non nos inquiétudes. Ensuite, Seigneur, remplis nos cœurs. Le cœur est fragile et souvent il porte le poids de la tristesse. Mais tu as promis, l'amour de Dieu a été répandu dans nos cœurs par l'Esprit Saint. RM 5. Déverse donc ton amour agapé, chasse la peur, chasse la rancune, chasse la solitude et mets en nous un feu qui ne s'éteint pas. Seigneur, fais couler en nos âmes la joie du salut, cette joie que personne ne peut nous ravir. Que notre nuit soit illuminée par la certitude d'être aimé d'un amour éternel et que la joie sainte vienne remplacer les larmes. Dieu de tendresse, nous t'apportons aussi nos corps fatigués. Beaucoup parmi nous portent des douleurs, des maladies, des faiblesses. Mais tu es celui qui guérit, celui qui renouvelle. Viens remplir chaque cellule de ton souffle de vie, viens poser ta main sur les membres endoloris, viens restaurer ce qui est brisé. Que notre sommeil soit comme une onction silencieuse où tu travailles à la guérison de notre chair. Nous croyons à la parole du prophète, c'est par ses blessures que nous sommes guéris. Ils vont dire de Psaume 53 5. Seigneur, rends nos corps aptes à te servir, rétablis nos forces, renouvelle notre vitalité. Père, nous déposons aussi notre volonté entre tes mains. Nous reconnaissons combien elle résiste parfois à tes desseins. Mais ce soir, nous t'implorons, viens transformer notre vouloir afin qu'il devienne docile à ton esprit. Remplis-nous de l'élan d'obéir, remplis-nous de ce désir brûlant de faire ta volonté et non la nôtre. Comme le Christ à Gethsémani, nous voulons dire avec lui, non pas ma volonté mais la tienne. Laissez 22, 42. Que notre sommeil devienne le creuset où s'éteignent nos résistances et où naît une obéissance joyeuse. Seigneur, ne te limite pas à nos âmes.
Nous t'offrons aussi nos rêves, ces territoires mystérieux de la nuit. Que nos songes soient habités de toi. Que tu y glisses des consolations, des révélations, des paroles prophétiques. Que là où d'ordinaire s'insinuent les cauchemars, règnent au contraire des visions de paix. Qu'à travers nos songes, ton esprit nous parle, nous instruise, nous console. Fais de notre sommeil une rencontre avec toi, une liturgie silencieuse de la nuit. Seigneur de gloire, nous t'ouvrons aussi nos demeures. Viens remplir chacune de nos maisons de ton atmosphère de paix. Que chaque pièce soit un sanctuaire, que l'air même de nos foyers respire la sainteté. Que les disputes soient chassées, que la peur soit bannie, que ton nom soit honoré en nos murs. Mets autour de nous tes anges protecteurs, afin que nos maisons deviennent des refuges de lumière où règne ton amour. Que quiconque franchisse le seuil de nos foyers sente la sérénité de ta présence. Enfin Seigneur, nous t'offrons la nuit tout entière. Que chaque heure, chaque minute, chaque seconde soit couverte de ton regard vigilant. Mets une muraille de grâce autour de notre sommeil. Protège-nous des ténèbres visibles et invisibles. Que ton esprit soit comme une lampe allumée à nos côtés, veillant sur nous jusqu'au matin. Ainsi la nuit ne sera plus un gouffre, mais un océan de lumière. Nous croyons, Seigneur, à la promesse de ton apôtre, Dieu a le pouvoir de vous combler de toutes sortes de grâces. 2 Co 9, 8. Ce n'est pas une illusion, c'est ton dessein. C'est pourquoi nous osons t'invoquer, remplis-nous, comble-nous, inonde-nous, jusqu'à ce que nous débordions. Remplis-nous de ton amour, de ta vérité, de ta sainteté, afin qu'il n'y ait plus en nous aucun vide laissé aux ténèbres. Nous t'élargissons notre prière, Seigneur, pour toute ton Église répandue sur la terre. Que tous tes enfants, en ce même soir, soient baignés de ta plénitude. Que la grâce se répande sur les foyers, que la paix se déverse sur les nations, que la joie du salut éclate partout où ton nom est invoqué. Prépare ton peuple à témoigner avec puissance et à briller comme des lampes dans la nuit du monde. Père bien-aimé, nous te remercions déjà car nous croyons que tu as entendu. Nous ne nous voyons plus comme des vases vides, mais comme des temples remplis. Nous ne sommes plus à moitié, nous sommes comblés. Et dans cette plénitude, nous allons nous reposer. Dans cette abondance de grâce, nous trouvons la paix. Bien-aimés, sachez-le, la prière n'est pas seulement des paroles, elle est une réalité. En cette nuit, recevez la conviction que vous êtes habités par Dieu. Vous n'êtes pas une maison abandonnée, vous êtes une demeure de sa gloire. Laissez la grâce pénétrer chaque recoin de votre être. Respirez-la, goûtez-la, vivez-en. La peur et l'angoisse n'ont plus de place. Elles ont été chassées par la densité de sa présence. Alors reposez-vous non pas dans un vide, mais dans une plénitude. Reposez-vous comme des enfants qui s'endorment dans les bras de leur Père. Chaque souffle de votre sommeil est entouré de son amour. Chaque battement de votre cœur est enveloppé dans l'océan de sa miséricorde. Rien ne peut vous atteindre qui ne passe d'abord à travers cet océan de grâce. La nuit est pleine de Dieu, pleine de sa faveur, pleine de son esprit. Dormez bien-aimés dans cette certitude. Dormez en sachant que vous êtes saturés de vie d'amour et de lumière. Dormez dans la bénédiction du Père, du Fils, qui est notre plénitude, et de l'Esprit Saint, qui nous comble. Amen. Frères et sœurs, bien-aimés, enfants de la lumière, appelés à devenir participants de la gloire éternelle en ce soir qui descend sur nous comme un manteau, nous nous tenons en silence pour accueillir le mystère de Dieu. La nuit s'installe et avec elle le vide apparent des activités et des bruits d'ordre du jour. Mais ce vide n'était pas destiné à être une absence, il peut devenir un espace sacré, une coupe tendue vers le ciel, prête à être remplie de la présence du Très-Haut. Car le Seigneur n'abandonne jamais ceux qui le cherchent, et sa grâce est plus abondante que toutes les ténèbres.
Oui, frères et sœurs, si nous laissons la nuit se remplir de nos craintes, de nos pensées stériles, de nos angoisses, nous irons nous reposer comme dans une chambre obscure de tristesse. Mais si nous ouvrons nos cœurs au Dieu vivant, si nous lui donnons nos vides, il viendra les combler d'une plénitude surabondante. N'a-t-il pas promis dans l'épître aux Éphésiens que nous serions remplis de toute la plénitude de Dieu? Et Saint Jean nous rappelle, de sa plénitude nous avons tous reçu grâce pour grâce, Joël 1, 16. Voilà la certitude de notre prière ce soir, nous ne venons pas demander une simple consolation, mais l'océan de sa grâce qui remplit tout. Seigneur, nous nous approchons de toi avec nos mains vides et nos cœurs assoiffés. Nous reconnaissons notre pauvreté, notre incapacité à nous sauver par nos propres forces, et nous nous souvenons qu'en Jésus-Christ habite toute la plénitude de la divinité, Col 2, 9. Nous voulons puiser en lui ce soir. Ô Père, pardonne nos manques de foi, pardonne nos distractions et nos fautes, purifie nos cœurs du tumulte de l'orgueil, de l'amertume et des doutes. Nous vidons devant toi ce qui est impur afin que tu viennes remplir notre être de ce qui est saint. Seigneur bien-aimé, remplis d'abord nos pensées. Nos esprits sont comme des champs où poussent parfois livrés du souci et de l'angoisse. Mais toi viens semer la paix de ton évangile. Mets dans notre intelligence la lumière de ta parole pour que chaque idée soit éclairée, que chaque raisonnement soit imprégné de la vérité. Que notre sommeil soit gardé des ombres du mensonge et des fausses imaginations afin que nos pensées reposent en ce qui est juste, noble et pur comme nous l'enseigne l'apôtre Pache 4, 8. Que nous nous endormions en méditant tes promesses et non nos inquiétudes. Ensuite, Seigneur, remplis nos cœurs. Le cœur est fragile et souvent il porte le poids de la tristesse. Mais tu as promis, l'amour de Dieu a été répandu dans nos cœurs par l'Esprit Saint. RM 5. Déverse donc ton amour agapé, chasse la peur, chasse la rancune, chasse la solitude et mets en nous un feu qui ne s'éteint pas. Seigneur, fais couler en nos âmes la joie du salut, cette joie que personne ne peut nous ravir. Que notre nuit soit illuminée par la certitude d'être aimé d'un amour éternel et que la joie sainte vienne remplacer les larmes. Dieu de tendresse, nous t'apportons aussi nos corps fatigués. Beaucoup parmi nous portent des douleurs, des maladies, des faiblesses. Mais tu es celui qui guérit, celui qui renouvelle. Viens remplir chaque cellule de ton souffle de vie, viens poser ta main sur les membres endoloris, viens restaurer ce qui est brisé. Que notre sommeil soit comme une onction silencieuse où tu travailles à la guérison de notre chair. Nous croyons à la parole du prophète, c'est par ses blessures que nous sommes guéris. Ils vont tirer de Psaume 53 à 5. Seigneur, rends nos corps aptes à te servir, rétablis nos forces, renouvelle notre vitalité. Père, nous déposons aussi notre volonté entre tes mains. Nous reconnaissons combien elle résiste parfois à tes desseins. Mais ce soir, nous t'implorons, viens transformer notre vouloir afin qu'il devienne docile à ton esprit. Remplis-nous de l'élan d'obéir, remplis-nous de ce désir brûlant de faire ta volonté et non la nôtre. Comme le Christ à Gethsémani, nous voulons dire avec lui, non pas ma volonté mais la tienne. Laissez 22, 42. Que notre sommeil devienne le creuset où s'éteignent nos résistances et où naît une obéissance joyeuse. Seigneur, ne te limite pas à nos âmes. Nous t'offrons aussi nos rêves, ces territoires mystérieux de la nuit. Que nos songes soient habités de toi. Que tu y glisses des consolations, des révélations, des paroles prophétiques. Que là où d'ordinaire s'insinuent les cauchemars, règnent au contraire des visions de paix. Qu'à travers nos songes, ton esprit nous parle, nous instruise, nous console. Fais de notre sommeil une rencontre avec toi, une liturgie silencieuse de la nuit. Seigneur de gloire, nous t'ouvrons aussi nos demeures. Viens remplir chacune de nos maisons de ton atmosphère de paix. Que chaque pièce soit un sanctuaire, que l'air même de nos foyers respire la sainteté.
que les disputes soient enchâssées, que la peur soit bannie, que ton nom soit honoré en nos murs. Mets autour de nous tes anges protecteurs, afin que nos maisons deviennent des refuges de lumière où règne ton amour. Que quiconque franchisse le seuil de nos foyers sente la sérénité de ta présence. Enfin Seigneur, nous t'offrons la nuit tout entière. Que chaque heure, chaque minute, chaque seconde soit couverte de ton regard vigilant. Mets une muraille de grâce autour de notre sommeil. Protège-nous des ténèbres visibles et invisibles. Que ton esprit soit comme une lampe allumée à nos côtés, veillant sur nous jusqu'au matin. Ainsi la nuit ne sera plus un gouffre, mais un océan de lumière. Nous croyons, Seigneur, à la promesse de ton apôtre, Dieu a le pouvoir de vous combler de toutes sortes de grâces. 2 Co 9, 8. Ce n'est pas une illusion, c'est ton dessein. C'est pourquoi nous osons t'invoquer, remplis-nous, comble-nous, inonde-nous, jusqu'à ce que nous débordions. Remplis-nous de ton amour, de ta vérité, de ta sainteté, afin qu'il n'y ait plus en nous aucun vide laissé aux ténèbres. Nous t'élargissons notre prière, Seigneur, pour toute ton Église répandue sur la terre. Que tous tes enfants, en ce même soir, soient baignés de ta plénitude. Que la grâce se répande sur les foyers, que la paix se déverse sur les nations, que la joie du salut éclate partout où ton nom est invoqué. Prépare ton peuple à témoigner avec puissance et à briller comme des lampes dans la nuit du monde. Père bien-aimé, nous te remercions déjà car nous croyons que tu as entendu. Nous ne nous voyons plus comme des vases vides, mais comme des temples remplis. Nous ne sommes plus à moitié, nous sommes comblés. Et dans cette plénitude, nous allons nous reposer. Dans cette abondance de grâce, nous trouvons la paix. Bien-aimés, sachez-le, la prière n'est pas seulement des paroles, elle est une réalité. En cette nuit, recevez la conviction que vous êtes habités par Dieu. Vous n'êtes pas une maison abandonnée, vous êtes une demeure de sa gloire. Laissez la grâce pénétrer chaque recoin de votre être. Respirez-la, goûtez-la, vivez-en. La peur et l'angoisse n'ont plus de place. Elles ont été chassées par la densité de sa présence. Alors reposez-vous non pas dans un vide, mais dans une plénitude. Reposez-vous comme des enfants qui s'endorment dans les bras de leur Père. Chaque souffle de votre sommeil est entouré de son amour. Chaque battement de votre cœur est enveloppé dans l'océan de sa miséricorde. Rien ne peut vous atteindre qui ne passe d'abord à travers cet océan de grâce. La nuit est pleine de Dieu, pleine de sa faveur, pleine de son esprit. Dormez bien-aimés dans cette certitude. Dormez en sachant que vous êtes saturés de vie d'amour et de lumière. Dormez dans la bénédiction du Père, du Fils, qui est notre plénitude, et de l'Esprit Saint, qui nous comble. Amen. Frères et sœurs, bien-aimés, enfants de la lumière, appelés à devenir participants de la gloire éternelle en ce soir qui descend sur nous comme un manteau, nous nous tenons en silence pour accueillir le mystère de Dieu. La nuit s'installe et avec elle le vide apparent des activités et des bruits d'ordre du jour. Mais ce vide n'était pas destiné à être une absence, il peut devenir un espace sacré, une coupe tendue vers le ciel prête à être remplie de la présence du Très-Haut. Car le Seigneur n'abandonne jamais ceux qui le cherchent et sa grâce est plus abondante que toutes les ténèbres. Oui, frères et sœurs, si nous laissons la nuit se remplir de nos craintes, de nos pensées stériles, de nos angoisses, nous irons nous reposer comme dans une chambre obscure de tristesse. Mais si nous ouvrons nos cœurs au Dieu vivant, si nous lui donnons nos vides, il viendra les combler d'une plénitude surabondante. N'a-t-il pas promis dans l'épître aux Éphésiens que nous serions remplis de toute la plénitude de Dieu? Et Saint Jean nous rappelle: de sa plénitude, nous avons tous reçu grâce pour grâce. Joël 1, 16. Voilà la certitude de notre prière ce soir. Nous ne venons pas demander une simple consolation, mais l'océan de sa grâce qui remplit tout. Seigneur, nous nous approchons de toi avec nos mains vides et nos cœurs assoiffés.
Nous reconnaissons notre pauvreté, notre incapacité à nous sauver par nos propres forces, et nous nous souvenons qu'en Jésus-Christ habite toute la plénitude de la divinité. Col 2, 9. Nous voulons puiser en lui ce soir. Ô Père, pardonne nos manques de foi, pardonne nos distractions et nos fautes, purifie nos cœurs du tumulte, de l'orgueil, de l'amertume et des doutes. Nous vidons devant toi ce qui est impur, afin que tu viennes remplir notre être de ce qui est saint. Seigneur bien-aimé, remplis d'abord nos pensées. Nos esprits sont comme des champs où poussent parfois livrés du souci et de l'angoisse. Mais toi viens semer la paix de ton évangile. Mets dans notre intelligence la lumière de ta parole pour que chaque idée soit éclairée, que chaque raisonnement soit imprégné de la vérité. Que notre sommeil soit gardé des ombres du mensonge et des fausses imaginations, afin que nos pensées reposent en ce qui est juste, noble et pur, comme nous l'enseigne l'apôtre Pache 4, 8. Que nous nous endormions en méditant tes promesses et non nos inquiétudes. Ensuite, Seigneur, remplis nos cœurs. Le cœur est fragile et souvent il porte le poids de la tristesse. Mais tu as promis, l'amour de Dieu a été répandu dans nos cœurs par l'Esprit Saint. RM 5. Déverse donc ton amour agapé, chasse la peur, chasse la rancune, chasse la solitude et mets en nous un feu qui ne s'éteint pas. Seigneur, fais couler en nos âmes la joie du salut, cette joie que personne ne peut nous ravir. Que notre nuit soit illuminée par la certitude d'être aimé d'un amour éternel et que la joie sainte vienne remplacer les larmes. Dieu de tendresse, nous t'apportons aussi nos corps fatigués. Beaucoup parmi nous portent des douleurs, des maladies, des faiblesses. Mais tu es celui qui guérit, celui qui renouvelle. Viens remplir chaque cellule de ton souffle de vie, viens poser ta main sur les membres endoloris, viens restaurer ce qui est brisé. Que notre sommeil soit comme une onction silencieuse où tu travailles à la guérison de notre chair. Nous croyons à la parole du prophète, c'est par ses blessures que nous sommes guéris. Ils vont dire de Psaume 53 à 5. Seigneur, rends nos corps aptes à te servir, rétablis nos forces, renouvelle notre vitalité. Père, nous déposons aussi notre volonté entre tes mains. Nous reconnaissons combien elle résiste parfois à tes desseins. Mais ce soir, nous t'implorons, viens transformer notre vouloir afin qu'il devienne docile à ton esprit. Remplis-nous de l'élan d'obéir, remplis-nous de ce désir brûlant de faire ta volonté et non la nôtre. Comme le Christ à Gethsémani, nous voulons dire avec lui, non pas ma volonté mais la tienne. L'Essai 22, 42. Que notre sommeil devienne le creuset où s'éteignent nos résistances et où naît une obéissance joyeuse. Seigneur, ne te limite pas à nos âmes. Nous t'offrons aussi nos rêves, ces territoires mystérieux de la nuit. Que nos songes soient habités de toi. Que tu y glisses des consolations, des révélations, des paroles prophétiques. Que là où d'ordinaire s'insinuent les cauchemars, règnent au contraire des visions de paix. Qu'à travers nos songes, ton esprit nous parle, nous instruise, nous console. Fais de notre sommeil une rencontre avec toi, une liturgie silencieuse de la nuit. Seigneur de gloire, nous t'ouvrons aussi nos demeures. Viens remplir chacune de nos maisons de ton atmosphère de paix. Que chaque pièce soit un sanctuaire, que l'air même de nos foyers respire la sainteté. Que les disputes soient enchâssées, que la peur soit bannie, que ton nom soit honoré en nos murs. Mais, autour de nous, tes anges protecteurs, afin que nos maisons deviennent des refuges de lumière où règne ton amour. Que quiconque franchisse le seuil de nos foyers sente la sérénité de ta présence. Enfin Seigneur, nous t'offrons la nuit tout entière. Que chaque heure, chaque minute, chaque seconde soit couverte de ton regard vigilant. Mets une muraille de grâce autour de notre sommeil. Protège-nous des ténèbres visibles et invisibles. Que ton esprit soit comme une lampe allumée à nos côtés, veillant sur nous jusqu'au matin.
Ainsi la nuit ne sera plus un gouffre, mais un océan de lumière. Nous croyons, Seigneur, à la promesse de ton apôtre, Dieu a le pouvoir de vous combler de toutes sortes de grâces. 2 Co 9, 8. Ce n'est pas une illusion, c'est ton dessein. C'est pourquoi nous osons t'invoquer, remplis-nous, comble-nous, inonde-nous, jusqu'à ce que nous débordions. Remplis-nous de ton amour, de ta vérité, de ta sainteté, afin qu'il n'y ait plus en nous aucun vide laissé aux ténèbres. Nous t'élargissons notre prière, Seigneur, pour toute ton Église répandue sur la terre. Que tous tes enfants, en ce même soir, soient baignés de ta plénitude. Que la grâce se répande sur les foyers, que la paix se déverse sur les nations, que la joie du salut éclate partout où ton nom est invoqué. Prépare ton peuple à témoigner avec puissance et à briller comme des lampes dans la nuit du monde. Père bien-aimé, nous te remercions déjà car nous croyons que tu as entendu. Nous ne nous voyons plus comme des vases vides, mais comme des temples remplis. Nous ne sommes plus à moitié, nous sommes comblés. Et dans cette plénitude, nous allons nous reposer. Dans cette abondance de grâce, nous trouvons la paix. Bien-aimés, sachez-le, la prière n'est pas seulement des paroles, elle est une réalité. En cette nuit, recevez la conviction que vous êtes habités par Dieu. Vous n'êtes pas une maison abandonnée, vous êtes une demeure de sa gloire. Laissez la grâce pénétrer chaque recoin de votre être. Respirez-la, goûtez-la, vivez-en. La peur et l'angoisse n'ont plus de place, elles ont été chassées par la densité de sa présence. Alors reposez-vous non pas dans un vide, mais dans une plénitude. Reposez-vous comme des enfants qui s'endorment dans les bras de leur Père. Chaque souffle de votre sommeil est entouré de son amour. Chaque battement de votre cœur est enveloppé dans l'océan de sa miséricorde. Rien ne peut vous atteindre qui ne passe d'abord à travers cet océan de grâce. La nuit est pleine de Dieu, pleine de sa faveur, pleine de son esprit. Dormez bien-aimés dans cette certitude. Dormez en sachant que vous êtes saturés de vie d'amour et de lumière. Dormez dans la bénédiction du Père, du Fils, qui est notre plénitude, et de l'Esprit Saint qui nous comble. Amen.